Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзийӕ Плиты Георгий байрайут. Абон президент Гаглойты Алан зӕрдӕбын арфӕтӕ схӕлар кодта бӕстӕйы студенттӕн сыгъдӕг Татьянайы боны цытӕн. Уый, зӕгъгӕ, у ӕвзонгады абухгӕ стыр ныфсыты бӕрӕгбон. Студенттӕ махӕн сты нӕ интеллектуалон ӕмӕ сфӕлдыстадон фидӕны гоймагон хъомыс. Ӕмӕ абон нӕ бӕстӕ йӕ разы стыр амбицион хӕстӕ куы вӕры экономикӕ уа зонад хета социалон здӕхӕнты. Мах бирӕбӕрцӕй ныфс ӕвӕрӕм уӕ зонындзинӕдтӕ, уӕ куыстхъомдзинад ӕмӕ уӕ вӕлмӕцгӕ уды хъомысыл. Уӕ гоймагон ӕвӕрццаг ӕууӕлтимӕ ӕмӕ ӕмбӕстагон хъуыдыкӕнынадимӕ нырид баст у нӕ Фыдыбӕстӕйы фидӕн. Сӕрмагондӕй бузныг зӕгъын уӕ ахуыргӕнджытӕн, цардвӕндӕгтыл уӕ чи цайдагъ кӕны фидарӕй цӕуыныл, ӕппӕт уыдонӕн. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, зынаргъ хӕлӕрттӕ, фидар нӕниздзинад, ӕвидигӕ тырнындзинад гоймагон рӕзтмӕ ӕмӕ ахуыры мидӕг та уӕзгӕ ӕнтыстытӕ. Загъдӕуы бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы арфӕйы фыстӕджы студентты номыл. Ивгъуыд къуыри президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар сӕрибар ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Уый хыгъд хицауады сконд дӕр уагъд ӕрцыд. Ног хицауады сӕрдар снысан кӕныны онг министрӕдтӕ ӕмӕ уагдонӕдты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕххӕст кӕндзысты сӕ хӕстӕ, президент сын куыд бахӕс кодта, уымӕ гӕсгӕ. Президент Гаглойты Алан сӕ куысты бынӕттӕй сӕрибар кодта хицауады уӕнгты. Паддзахады сӕргълӕууӕг хицауады уӕнгтимӕ фембӕлд рӕстӕджы банысан кодта, зӕгъгӕ, кадрон ивындзинӕдтӕ уыдысты ӕмӕ уыдзысты. Хицауады ног сӕрдары кандидатурӕ та ввахс рӕстӕджы Конституцимӕ гӕсгӕ бавдисдзысты парламентмӕ. Хочу поздравить всех с наступившими праздниками, пожелать здоровья, добра, мира. Вы все в курсе, что подписан указ. Хочу, чтобы вы знали этот вопрос. Мы с Константином Хасановичем несколько раз обсуждали, в том числе и до Нового года. Считаю, что это обычная ситуация, кадровые изменения были, есть и всегда будут. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Джусойты Константинӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Ныфс ма ис, ды дарддӕр дӕр дӕ куыст кӕй кӕндзӕ республикӕйы дӕ фӕлтӕрддзинадӕй пайдагӕнгӕйӕ, загъта президент. Хочу поблагодарить Константина Хасановича за службу, как говорится, обязанности председателя правительства до формирования нового правительства, возложенные на заместителя председателя правительства Джамбулата Мирадиковича Таттаева. Джусойты Константин дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта хицауады уӕнгтӕн сӕ ӕнгом ӕмгуысты тыххӕй. Мне доверили такой важный пост, и что бузныг. Я думаю, что за эти 3,5 года было сделано немало. Стыр бузныг за то, что оказали мне доверие. Огромное спасибо всему кабинету министров нам за слаженную работу. Алчидӕр йӕ бынаты йӕ куыст тынг добросовестно кодта, мӕн уый дӕр кӕнджини. Стыр бузныг ын иуылдӕр. Я, в свою очередь, хотел бы добавить, что на любом поприще, даже как гражданин Южной Осетии, я продолжу всячески архайын, цӕмӕй нӕ Хуссар Ирыстоны, цӕмӕй нӕ Райгуырӕн бӕстӕ хорздзинӕдтӕ ӕмӕ рӕсугъддзинӕдтӕ цӕуа. Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕс кӕндзӕн хицауады сӕрдары хӕдивӕг Тадтаты Дзамболат. Процедура по протоколу правительства продолжит свою работу, тем более перед нами поставлены такие важные задачи. Перед каждым министром, перед каждым ведомством поставлен очень большой пул работы, поэтому в оперативном режиме правительство продолжит свою работу. Я думаю, что проблем не будет. А со своей стороны, Константин Хасанович, вам большое спасибо за тот опыт, который вы нам передали. Было очень комфортно работать в вашем правительстве. Уӕрӕсейы Федерацийы та радон хатт сбӕлвырд кодта йӕ цӕттӕдзинад Хуссар Иримӕ цардуаджы ӕлыздӕхӕны дӕр аходгӕ ӕмгуыстадмӕ. Ивгъуыд къуыри республикӕйы иргъӕфхъомысады министрад райста Уӕрӕсейы фӕстаг азты иууыл гуырахстджындӕр ӕххуыс хӕцӕнгарз ӕмӕ техникон ифтонгады хуызы. Хъахъхъӕнынады министрады уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты дӕлхӕйттӕн ӕхсӕнгӕрзты хӕстон ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы парти раттыны цытджын церемони. Мадзалы хайад райстой президент Гаглойты Алан, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Мурат Кулахметов ӕмӕ ӕндӕр официалон гоймӕгтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ азты дӕргъы Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министрад нӕ бӕстӕ цы ӕхсӕнгӕрзтӕ ӕмӕ техникӕ ифтонг кодта, уыдонӕй ныры он у иууыл егъаудӕр. Гаглойты Алан банысан кодта, республикӕйы хъахъхъӕнынад фидардӕр кӕныны фӕдыл куыст системон ӕгъдауӕй кӕй цӕуы, уый. Сегодня состоялась крупнейшая за многие годы поставка вооружения и техники Министерству обороны Республики Южная Осетия. Работа по укреплению войск проводится последовательно и системно. Это позволяет шаг за шагом укреплять возможности подразделений и улучшать оснащение военнослужащих. В прошлом году российская сторона передала республике современную форму и экипировку, обеспечив бойцов всем необходимым для службы и подготовки. Сегодня новый этап. Поставка более 40 единиц техники и современного вооружения повысит мобильность, эффективность и оперативный потенциал национальной армии. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн. Выражаю искреннюю благодарность министру обороны Российской Федерации Андрею Ремовичу Белоусову за плодотворное сотрудничество и поддержку. Особую признательность выражаю президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за постоянное внимание и содействие, которое мы ощущаем по всем направлениям. Продолжается работа по важнейшему вопросу – повышению денежного довольствия военнослужащих. Это ключевой этап нашей совместной работы. Он обеспечит достойный уровень материального обеспечения для тех, кто несет службу и отвечает за безопасность Южной Осетии. Работа по укреплению вооруженных сил, вне всяких сомнений, будет продолжена. Это отвечает стратегическим интересам нашей республики и поддержанию мира в стабильном регионе. Благодарю всех, кто принимал участие в организации и проведении сегодняшнего мероприятия. Желаю военнослужащим успеха в службе, профессионального роста и стойкости. Уӕлахиз уӕд, Ирыстон! Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады минӕвар, фыццӕгӕм ранджы капитан Валерий Лапин йӕ раныхасы банысан кодта, ӕфсӕддон ӕмгуысткӕнынад дарддӕр дӕр фидардӕр кӕнын кӕй фӕнд кӕнынц. Мы крайне заинтересованы в укреплении безопасности и поддержании стабильности в Кавказском регионе. И делаем для этого все необходимое. В современных условиях значительно возросла роль военной организации в обеспечении суверенитета любого государства. В этой связи Российская Федерация оказывает Республике Южная Осетия содействие в развитии и строительстве вооруженных сил, оснащении современными образцами вооружения и военной техники. Валерий Лапин банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕфсӕддон стратегион ӕмгуысткӕнынад нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ахъаз кӕй уыдзӕн нӕ адӕмты хсӕн ӕнгом сыхагон ахастытӕ фидардӕр кӕнынӕн. Хуссар Ирыстоны зӕххыл сабырад хъахъхъӕнынӕн республикӕйы Гарзджын тыхтӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ сты ӕдасдзинады гарант. Республика Южная Осетия является надежным союзником Российской Федерации, стратегически важным форпостом в Кавказском регионе. Сегодня передается российская продукция военного назначения, особо востребованная в интересах обеспечения обороноспособности Республики Южная Осетия. Убежден, что военное и военно-техническое сотрудничество между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия и дальше будет способствовать поддержанию добрососедских отношений между народами наших стран, поддержанию мира на многострадальной юго-осетинской земле, гарантами безопасности которой являются Вооруженные силы республики и российская военная база. В этот знаменательный день желаю военно-политическому руководству Республики Южная Осетия, всем участникам сегодняшнего мероприятия, юго-осетинским военнослужащим и членам их семей здоровья, добра и новых успехов на благо Отечества. Абоны боны ахсджиагдзинад банысан кодта хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Юрий Яровицкий дӕр. С этого года мы перешли на новый штат вооруженных сил. Создали боевые подразделения. В 2025 году мы получили новый комплект современного вещевого обмундирования. Сегодня, в этот праздничный день, от имени Министерства обороны Российской Федерации нам передаются современные образцы вооружения и военной техники, что значительно укрепляет потенциал вооруженных сил Республики Южная Осетия. В этот день хочу сказать большие слова благодарности Верховному главнокомандующему Республики Южная Осетия, министру обороны Российской Федерации, генералу армии Белоусу Андрею Ремовичу За неоказанную помощь, неоценимую помощь для республики и для вооруженных сил Республики Южная Осетия, которая позволяет нам развиваться и двигаться дальше вперед. Поздравляю всех с этим праздником и всем дальнейшего процветания. Официалон хайы фӕуды фӕстӕ президент бабӕрӕг кодта Хъахъхъӕнады министрадӕн цы техникӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уыдон. Винтовка СВ-98, калибра 72 на 54. Также на него уходит 12-кратная оптика 1В88. Приклад на него идет складной, затвор механический, болтовой. Также на него устанавливается ПМС, прибор малошумной стрельбы. И на ПМС еще устанавливается термовой экран. При нагревании ПМС, чтобы прицел не сбивался с цели. Церемони фӕцис ӕфсӕддон городокы плацы Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты сӕрмагонд сконды рӕнхъӕстад цыдӕй. Ивгъуыд къуыри йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр бӕстон ӕрныхас кодта, фыццаджыдӕр Хуссар Ирмӕ Уӕрӕсейы хсӕн паддзахадон арӕныл ахизыны ног уагӕвӕрдтыл, кӕцытӕ сӕ тыхы бацыдысты ацыаз. Уыдонмӕ гӕсгӕ 14 азы агъоммӕ кары цы сывӕллӕттӕ ис, уыдон Уӕрӕсемӕ цӕудзысты фӕсарӕйнаг паспорты руаджы. Алцӕмӕн дӕр фарстытыл бӕстондӕрӕй нӕ репортажы. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар пресс-конференцийы журналисттӕн радзырдта 14-азон кӕуыл цӕуы цы сывӕллӕттӕн Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн паддзахадон арӕныл хизӕны ног уагӕвӕрдты тыххӕй. Дыууынӕм январӕй фӕстӕмӕ сӕ тыхы бацыдысты Уӕрӕсейы ӕнахъом ӕмбӕстӕгтӕн арӕнтыл ахизӕны ног уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ 14-азон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй сӕм уа Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг паспорттӕ. Детей до 14 лет. Если до сегодняшнего дня, вернее, до вчерашнего дня можно было пересекать границу по свидетельствам о рождении, то сейчас с вступлением новых правил детям до 14 лет необходимо иметь заграничные паспорта. Здесь хотел бы я пояснить, о каких гражданах идет речь. Речь идет о гражданах Российской Федерации. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын ӕмӕ ацӕуын сӕ бон уыд ӕрмӕстдӕр райгуырды фӕдыл ӕвдисӕндаримӕ. Ныр та арӕныл ахизыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у паспорт. Райгуырды фӕдыл ӕвдисӕндар кӕд ӕмӕ сывӕллоны райгуырды бӕлвырдгӕнӕн документ у, уӕддӕр ыл хуызист нӕй ӕмӕ уый та арӕныл идентификацийы нӕ бӕззы. Планомерно прорабатывать вопросы обеспечения безопасности своих граждан, в частности несовершеннолетних граждан России, поскольку имели случаи, есть опасения, что несовершеннолетних граждан могут незаконно вывозить за пределы Российской Федерации. Также хотел бы еще дополнительно пояснить, что это касается не только границы между Россией и Южной Осетией. Аналогичные правила будут действовать и по другим направлениям тоже, в частности, это касается и Абхазии, и других дружественных России стран, для которых ранее предусматривалась такая норма пересечения границы, а именно по свидетельствам о рождении. А также хотел бы отметить, что ранее действовавшие правила, в частности для Южной Осетии, между Россией и Южной Осетией, они, правовой основой для них было соглашение от 2010 года о взаимных безвизовых поездках граждан Южной Осетии и России, соответственно, в Россию и Южную Осетию. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл мадзӕлтты фӕлгӕтты Уӕрӕсе ӕмбӕлон ивындзинӕдтӕ бахаста ацӕугӕ азы ӕмӕ уыдон сӕйраджыдӕр бандӕвтой ӕнахъомтыл. Ахӕм нормӕтӕ кусдзысты ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты дӕр, ома ног уагӕвӕрдтӕ ӕрмӕст Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы хсӕн арӕныл нӕ бандавдзысты. Видимо, здесь надо еще заметить, что въезд в Российскую Федерацию для тех, кто ранее выехал, имеется в виду граждан, несовершеннолетних граждан, и не успел вернуться до 20 января, они вернуться в Российскую Федерацию смогут по свидетельству о рождении. Но обратно выехать из Российской Федерации они уже не смогут. Для них необходимо будет уже оформлять российские заграничные паспорта. Министр ма ноджыдӕр иу хатт ӕрсидт цӕрджытӕн, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй бадӕттой ӕмбӕлон куырдиӕттӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадмӕ паспорттӕ саразыны тыххӕй. Пресс-конференцийы дзырд цыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Беларусы хсӕн ӕмахастыты фӕдыл дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дыварсон ӕмкуысткӕнынад фылдӕр хӕссы культурон, хӕрзаудӕн ӕмӕ спортивон нысаниуӕг. Афтӕ ма ацӕугӕ азы Хуссар Ирыстоны парламенты минӕвӕрттӕ хайад райстой Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы парламентон ӕмбырдты фембӕлдтыты хуызы. Здесь в контексте Белоруссии хотел бы также отметить и Собственно, об этом и раньше говорил на пресс-конференции. Взаимодействие со структурами союзного государства. Буквально в конце прошлого года была встреча в формате парламентского собрания России и Беларуси. Как известно, парламент Южной Осетии является постоянным наблюдателем в этой структуре. И наш председатель парламента Алан Маргиев имел приглашение и присутствовал на этом форуме. Также и по линии исполнительного комитета союзного государства намечены определенные планы взаимодействия, и мы постараемся их в этом году реализовать. Ӕвзонг техникты станцӕйы ввахс рӕстӕджы сархайдзӕн уникалон ахуырадон тыгъдад «Кванториум», зӕгъгӕ. Ам ӕвзонг ӕрмдӕсныты ахуыр кӕндзысты алыхуызон ног нырыккон технологитӕ. Алы здӕхӕны хайадмӕ дӕр нырид гӕнӕн ис хи ныффыссын. Биазырты Стеллӕйы репортажы бӕстондӕр информаци. Ӕввахс рӕстӕджы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн уникалон ахуырадон бынат «Кванториум». Ам ӕвзонг техниктӕн фадат уыдзӕн бӕрзонд технологитӕ ӕмӕ инновациты дунеимӕ базонгӕ уӕвынӕн ӕмӕ сӕ сахуыр кӕнынӕн. Ацы проекты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты арӕхстдзинад раргом кӕнын, зонадон ӕмӕ сӕ сфӕлдыстадон куыстыл цайдагъ кӕнын. Ӕвзонг техникты станцӕйы базӕйы бындурыл гом ӕрцӕудзӕн нырыккон техникон парк. Ӕвӕрд уал дзы ӕрцыд ифтонгады иу хай. Уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны къухдариуӕгад архайы, цӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ арӕзт ӕрцӕуа, уымӕн ӕмӕ йӕ байгоммӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕвзонг техниктӕ. Поставили оборудование в конце, в самый под конец прошлого года. Все нам разгрузили, часть оборудования нам установили специалисты из России. На сегодняшний день идет дальнейшая подготовка. Мы готовим наши классы для установки другой части оборудования. Будет еще программа по обучению наших педагогов. Идет работа по привлечению дополнительно молодых специалистов. Нырыккон ӕрмадзтӕ сывӕллӕттӕн фадат ратдзысты робототехникӕ, лазерон технологитӕ ӕмӕ 3D-моделировани, дронтӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ семӕ кусын ахуыр кӕнынӕн. Ныр курдиатджын сывӕллӕттӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ иууыл стырдӕр бӕллиццытӕ ӕмӕ хъуыдытӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Было нам доставлено оборудование по нескольким направлениям. Это и авиамоделирование, работа с дронами, и так называемое направление есть хай-тек, работа с оборудованием лазерным, медиаоборудование для работы в по линии журналистики, операторского дела, робототехника и 3D-моделирование. Вот эти направления мы реализуем. Некоторые направления у нас уже работали, но на сегодняшний день очень большое количество оборудования было дополнительно нам поставлено. И, конечно же, работа намного стала лучше, интереснее, детям интереснее, педагогам стало легче работать. Ацы хъуыддаг ахсджиаг уыдзӕн нӕ бӕстӕйӕн бӕрзонд технологиты дунемӕ дуӕрттӕ сты байгомы ӕввонг. Ацы хъуыддаг ӕрмӕст ахуырадон проект нӕ, уый у нӕ республикӕйы фидӕнмӕ инвестицитӕ ӕмӕ дзы абоны ахуыргӕнинӕгтӕ уыдзысты инженертӕ, программисттӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕ. Сӕ бон уыдзӕн ног технологитӕ ӕрхъуыды кӕнын. Фактически мы будем готовить детей к инженерному делу. То есть дети, которые пройдут здесь обучение, они смогут поступать в дальнейшем в вузы и получать инженерные профессии. То есть наша задача научить их прикладным программам, не просто теоретической какой-то базе, а именно работа со станками, работа с оборудованием, работа непосредственно уже с моделями тех же и роботов, и квадрокоптеров. И это большое значение играет, потому что сегодня эти профессии востребованы. Ацы кабинетты нырма уагъд цӕуы цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ, фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы йемыдзаг уыдзӕн зонындзинӕдтӕ ӕмӕ ног технологиты проекттӕй. Ныридӕгӕн дӕр номхыгъд арӕзт цӕуы сӕрмагонд къордтӕм сывӕллӕтты райсыныл. Галаты Нариманы ныхӕстӕм гӕсгӕ къордтӕм кӕй фӕнды, уыдон цъус не сты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын ма хъӕуы ӕрмӕстдӕр зонад ӕмӕ сфӕлдыстады бӕрзӕндтӕм чи хиза, уыцы фыццаг ахуыргӕнинӕгтӕм. Национ кафты ӕвзонгадон ансамбль «Ирон» та радон хатт басгуыхтис иууыл уӕлдӕр хорзӕхтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма иугӕндзонӕй цалдӕр номинацийы ӕхсӕнадӕмон фестивалы рӕстӕджы. Курдиатджын ӕмӕ кӕддӕрид уӕлахизмӕ тырнӕг ансамблы скондимӕ сӕ рыздӕхты фӕстӕ Мӕскуыйӕ фембӕлдис нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. «Лидер России 2026». Ацы кадджын номӕй хорзӕхджын ӕрцыд Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы управленийы цур хореографион ансамбль «Ирон». Мӕскуыйы ансамбль фӕуӕлахиз ӕхсӕнадӕмон фестиваль-конкурс «Лидеры России»-йы. Ӕвзонг кафджытӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгтӕн равдыстой командӕйы ӕнгом куыст ӕмӕ бӕрзонд профессионализм. Рахаттадыстӕм уже Мӕскуыйы зӕронд лӕгӕй газмӕ, фӕлӕ ацы фестивалы организатортӕм стӕм дыккаг хатт. Та сӕхи равдыстой тынг хорз, уымӕн уыдысты куыд гыццыл фӕлтӕр, афтӕ стыр фӕлтӕр дӕр. Мӕ уыдысты ас хатт уыдысты тынг бирӕ, фӕнджай иу. Тынг зын нын уыди асӕуын, фӕлӕ бузныг Хуыцауӕн, алцыдӕр нын рацыди хорз. Кафгӕ дӕр акодтой тынг хорз, сӕхи дӕр дардтой тынг хорз. Ӕмӕ жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы кафт дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕстимӕ райстам фыццаг бынӕттӕ ӕртӕ кафтӕй, фӕлӕ симды хуызӕн сӕ зӕрдӕмӕ не сфӕсыди. Кафыд йӕ кӕстӕр фӕлтӕр ӕмӕ йӕ тынг хорз кафыдысты, сӕхи равдыстой тынг хорз, куыд масты, афтӕ солисттӕ дӕр. Мадзал бацӕттӕ кодта хӕрзаудӕн фонд «Мир искусств». Ансамбль «Ирон» ӕрмӕст иу хуыздӕрты нымӕц нӕ уыд, фӕлӕ ма рамбылдта бирӕ хорзӕхтӕ ӕмӕ ссис фестивалы уӕлахиздзау. Горянка тоже очень понравилась членам жюри. Очень красиво говорит танец, и исполнение хорошее, профессиональное. И мальчики в горском танце им очень, но особо понравился симд, массовый симд. Вообще это не первый раз. Коллектив выступил очень хорошо. Несмотря на их юный маленький возраст, они показали профессионализм осетинского танца, что очень сильно понравилось членам жюри. Уымӕй уӕлдай ма конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ адӕмон кафты номинацийы ансамблӕн лӕвӕрд ӕрцыд кадджын ном «Лидер России 2026». Лидер России 2026. Номинации «Народный танец» становится ансамбль «Ирон». Къӕбулты Виктория ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фестивалы организатор йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй арфӕ ракодта коллективӕн, ахӕм ӕнтыст сӕ къухы кӕй бафтыд, уый тыххӕй. Ӕмӕ банысан кодта, традицитӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл хъахъхъӕд кӕй цӕуынц, уый. Кубоктӕ ӕмӕ дипломтӕй дарддӕр ма ансамбль райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхт ӕндӕр зынаргъ лӕвӕрттимӕ дӕр. 30 000 сомы сертификатимӕ Турчы фестивалы хайад райсыны тыххӕй ӕмӕ 2000 сомы сертификатимӕ дарддӕр дӕр ӕндӕр конкурсты хайад райсыны нысанӕн. Да, вот главный приз у них был вот этот приз, лидер России и сертификат на поездку в Турцию, в Стамбул. Туда, эта поездка у них в октябре. Мы хотим туда повести младшую группу ансамбля, ну а старшую хотим в апреле повести тоже в Стамбул. Ахӕм фестивальтӕ ӕмӕ конкурстӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц стыр сценӕйыл сарӕхстдзинад равдисынӕн ӕмӕ ӕндӕр хореографион ансамбльты коллективтимӕ базонгӕйӕн. Мах нӕхи цӕттӕ кодтам тынг хорз. Нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нын поддержка уыдысты, стыр поддержка. Мах ӕнхъӕлыдыстӕм, что рамбулдзыстӕм, фӕлӕ стӕй нын ницы радтой мӕ афтӕ ӕнхъӕлдтам, что ницы рамбулдзыстӕм. Мӕ стӕй фӕстагмӕ куы базыдтам, что гран-при рамбылдтам, первый место та мӕ сертификаттӕ Турциямӕ, уӕд уже, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон уыди тынг хъӕлдзӕгӕй баззадыстӕм уыцы фестивалы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фестиваль уыди, мӕнӕ кӕс фестивальты уыдыстӕм, се ппӕтӕй хуыздӕр фестиваль ацы фестиваль уыди. Фестивалы хайадисджытӕ канд сӕ курдиат нӕ равдыстой, фӕлӕ ма федтой Мӕскуыйы цымыдисон бынӕттӕ. Фестивалытӕн ахуыргӕнджытӕ кодтой Красный площадьмӕ. Уым нӕ зӕрдӕмӕ махӕн тынг фӕцыд, нывтӕджы систам. Мӕстӕй та базыдыстӕм катокмӕ. Уым дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Бирӕджы фӕкатац кодта, тынг ӕхсызгон эмоцитӕ райстам. Дыккаг бон та здыстӕм Устравинчтимӕ. Уым дӕр нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, бирӕ аттракционты фӕкатац кодтам, хъӕлдзӕг эмоцитӕ райстам. Мӕ ӕртыккаг бон дӕр кафыдыстӕм. Уӕд уый фӕстӕ мах нӕ рӕстӕг тынг хъӕлдзӕг ӕрвыстам. Уым дӕр бирӕ нацитимӕ базонгӕ стӕм, ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд уым. Ансамбль Ирон-ы коллективӕн ацы хъуыддаг ӕрмӕст уӕлахиз нӕу, фӕлӕ ма ирон культурӕ бахъахъхъӕнынмӕ стыр хайбавӕрд дӕр. Информацион рауагъдон фӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр.